kainga e fifia loto ile no ngole to flavi me mo to kila sonei tie mua e whakapapatu malo la koto kataki mo te whai mai ole nei temi whakflavi o tātou katou masau ile sonei ki le tasi me foki whasinga le kai e tātou whafutuna kol kainaki e whea kilo al kainaki kona maririe katou anu whakflavi ki a pangatele petelo suve e lo tonga whai tunei le kainaki o tup tari e ko kainaki ke ave ki ngā oile nei whakwenua whakaono e lo tonga whasoko e kapelari e kolala. Petelo, malau whai ale mauri mol kataki. Ko ule nei e kakumai le whai kau whia ilo mua ki le konga le nei ko le kainaki la. E mwhai lake ke anga mu whasasama e mu pe whea ki al kainaki. Io, Apolo, malau whai lau kataki si malau whakumulo mauri molo taina rene o tamole. Mo kakumari a koru whi ilo ki ne rene ingo ko kainaki. Ko le nei reo ne ingo ko kainaki. Koe ka pau maua koe skaika, ngā moa, whapipi po whaeleni, tia mai koe o whai e Yesu lau kainaki. O tuki koe whai kini lau fuchi, a wha mai moni lau lakau, koni lu, koni lau tarfichi, o laku kia. Ta e ko neri ko kainaki la, e whakalongo whai kini whakakaukau a tangata. Ei, e muri whai ki koe ne e soko i le aso. I e tasi aso ku makmake ke kainaki, i e tasi aso, ngae whawhlaki no whakano anō le nia ne ko kainaki. Petelo, tiko le kainaki la koia, lau patila, i e le aso e whaumakeke, ti e le aso whangae. E io, polo ko e se patilo whangae lo ke whaifo veveri, kai tiko ka mailonga ko le aso rio whaumakeke, ku tio ko ki kainaki furi a tangata tapua ka furi. Ti ko aso ri fonga ngaila ko pumba o fas fa pipi fa eleni singaika fa ye ya asu lo ko nak peleni la sola o foi la peleni la sola o sanga la ko le ni lo la sola e no ftawala I forma ke la o ye poko fa ai kana masani da fa I apolo ia o su pipi la va su pipi vai mula isi ku ia fe aqui fa tu yo ko ye le ni e la si fa salat e io ora tu salata la me colola e io no tu mai io tu ci ve ko kirus mari e tau do ko au mas la pu a tau au ani Yo, polo laku koni. Yo fasinga tala igo molo ni. Yo. Lolo ko a puru ane al puru kilo to. Lena, ko yelo. Nak. Ko yelo. Tu apolo suro ka kofu e tonu ke la mo fana pako. Iyo. Nga suka ke le umurai ku sumata o mai ko ne la me lo to ku pako ang. Ya no. Ko kola fu apolo vele tu mulo rima ki no ona mi lo tu ala. Masau. Yo. Masau. Polo ke sala faki a su ki ngako. Yo. Ke peke e ka motua. Kola. Patero tau fu tau pe. E yo tau fe foki mo tau mo non tau fu atu ko. E fu le siang fu non vai foki. E ai. Petelo, tele de ke lolo. Ei. Kala molu. Yo. Mari? E tapia la ka petelo. Tukula. Telo pati mai. Yo. Amana ki au kainga ku matala fe unga tu fai ki kotou. Anei ona whama matala whakasasa atu ele nei tamana. A pangatele petelo suve ale no anga o konga le nei na tau ka kumai fia ilo.
ko le kainaki e tiu mafeko tō ki le lon whakako ke tula ka ea fōki fumari katoa la papari o tātou ki la sonei ko ma poloaki alo fatu ko te whilawe me ki stasi etu a whawhilawe ma tātou.